Nah hinaholongan damang dainang hurian itu hatta di parminggota di bagasa tikio jalot tama barita naulisan hata di debata alani jumulo hita martangian. Dameni debatana sumurung sian saluh naroha imana mangaramoti mangarajai ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Sumo bahodo hami nuaing Roma muji-muji guarmi ali jahoba debata ama anak dotot di porbadia. Debatana sokal na badia jalana marmulia manukap tujolom dohami nuaing di parsauran nami. Ay major doho di tonga-tonga nami di bagasa todim gumonggom parsauran nami. Laos paloas mahami taruli di hatam asahu botohami ahanani halomohon ni roham si haguluhonon nami. Hagugodo hasoni todim mangukap hatami di hami. Gabi marpangatusun natorak kami laho makapor say hatam hud laho makanguluhosa. Mananginangi dohami pakuligi mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Barita na ulisan hatan debata mangatoy dohot mamakuling hita di parminggota di bagasa tikyon begiot tamay sian hatan di debata takas di sada Petrus biddu 2 di ayat 10 sada sahatu ayat 10 pitu. Sada Petrus 2 ayat 10 sada 1 ayat 10 pitu tapai hutihut ma songonon tarsurat di si. Alia kahulongan huapoi mahamu songon akka pai solat jala halak dagang orom hamuma akka hisap-hisap ni roha sibuk namaralo dopak partodion. Marparange na dinggam mahamu di tonga-tonga ni akka parbegu. Asa ia adong napahata-hataho kamu songon akka parjahat. Gabe dipasangap na sida debata di hari panuluhani dung diida denggan ni ulam muna. Uduk mahamu maradopon nasa uhum na sinuan ni di hajol maun ala ni Tuhani nang maradopon raja parhuaso pargijang nang maradopon panguhum aka na sinuruna mamisang aka si bain na jahat alay mamuji ia siula na denggan. Ay odo lomo ni rohani debata naing ma marahite sian ulaw na denggan popomomuna haotoon ni halak na hurang roha ayaka naung malua dohamu alay unang ma pinake haluaw ni mangodingi hajahaton songon aka naposo ni debata matahe marhapat tunam mahamu tu sasudi haholongi hamuma akadongan habiari ma debata pasangap ma raja ido sahatna selum. Nah hinaholongan damang dainang hurian itu hatta ha anggina pinaribut horas marihita saluna. Jala selamat hari Minggu ma dihita. Tongon di minggu tasadarion Minggu tanggal 17 Agustus 2025. Ra pitor laudo rohatta teh. Ay sadarion mulai do 17 Agustus pitor dohnota do berarti hari kemerdekaan negara Republik Indonesia. Hari proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia napa 20 tahun. Alanya kedamang doh denang hudok kami matu hita. Songon na biasa teh di hari kemerdekaan ini dohonon nami matu hita. Merdeka. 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 Kedamang doh denang lasni roha doh di hita. Marulupulup daging dot dita. Ada yang di bagasang gonggoman ni penjajah behita. Alai nunga mangolu hita di bagasan kemerdekaan naung ni perjuakon naung ni rebutnya kapahlawan ni bangsa Indonesia teh alanya kedamang doh denang tugas tan sonari di dok mapartahaton kemerdekaan ini mangisi merhita kehamajuan di sudia kabidang ate alani dua kedamang doh denang tatangyakom ma bangsa do negara taun asaboi lam tu de makna boi di patupa akan alahu pamajuhon di bangsota. Nah hinaholongan damang dainang ubuk do tu hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia nang jamitat tadi bagasa tikyon. Ay hobar tu sido nang ujahan di nama nanginangi hita sada Petrus bindu 2 10 sada 10 pitu takas do marparange songon halak naung pinalua berperilaku sebagai orang merdeka. Berperilaku sebagai orang merdeka. Songo bangsa Indonesia teh naing takas naung merdekai asa mangolu di bagasan kemerdekaan songo dia do makanguluhon marparangehon
parange naung pinalua. Jadi tugas do petoruso nate satu sadarion. Bohama asa sudi makilalahon kemerdekaan dalam segala bidang ate. Alani marparange songon halak naung pinalua. Di paubuk tu hari kemerdekaan Papua di atas nih songon kemerdekaan ni bangsa tahun sebagai orang yang percaya, sebagai orang Kristen, sebagai pengikut Kristus, naung pinalua ni Kristus ido hita, naung tinobus ni Tuhan ido hita di bagasan Kristus mudarnai di natar silang ibana siang gonggoman ni huaso hahulomon, siang gonggoman ni dosa, siap bura ni uhum ala ni dosai. Nung nga dihokop pita sebagaimana pahlawan ya yang sudah berjuang merebut kemerdekaan itu, maka demikian juga lebih dari situ bahkan Kristus telah mati di kayu salib untuk menebus kita dari kuasa kegelapan, sia kuasa ulumoni, sian bura ala ni dosai. Alanya kedamang do denang bohado hita makang uluhon. Parange songon halak naung pinalua. Odo diigil Apostol Petrus. Sianau sia kamu nang sakita. Odo diigil hatani Tuhani. Takasa kadamang do denang payuti hutotai. Adong tulu hal. Sia jami taon nate. Adong tulu hal dipangido sia jami taon. Nanaing si hangul honotta, si parange honotta sebagai halak naung pinalua, sebagai orang yang sudah merdeka. Didok na parjolo ima sian ayat 10 sadeh. Asa tapaholang dirita, ta orom dirita, sian aka ulaun hahulumon, isarani aka namar roha sibuk, aka namaralo tu partod dioni, ikon oromota aka hisap-hisap ni roha sibuk sian ngulut taon. Namaralo dopak partod dioni. Ido dipangido sianau sia kamu nang sakita saluhna. Ido akadamang do denang dimulanai dipangido Apostol Petrus sianaka halak Yahudi dan do non Yahudi na adong sebagai halak dagang nasida di Turki nuaingona te na ginowaran molo didok di Bidusada ayat sada ima di Pontus, Kapadosia, Asia, songoni doho di Bitinia. Aido hasahatat manang alamat ni suraton dibaen Apostol Petrus di hati hai. Alanya kedamang doh dinang sebagai paisolat nasida, sebagai anak dagang, sebagai orang perantau manang diaspora nasida. Ikot takas ingoton nasida identitasna bahwa mereka adalah orang yang sudah dimerdekakan oleh Kristus dari kuasa dosa. Alani unang be mangadup tu daging, unang be mangadup tu dosa nasida marpangalaho. Alai kota kasma parange honon nasida parange nabui mangorom aka roha sibuki, karena dunia di mana mereka tinggal pasti menawarkan keinginan-keinginan daging. Aka roha-roha sibuk sai di paadu-padup nasidai di luar perserahan manang diaka pangarat tuani. Alania kedamang doho denang menjauhi diri dari perbudakan dosa. Ido dipangido ate sian aka roha sibuki. Ikon oro memei hata mangorom ya, na pasti bisa menahan diri. Songo dia pe pangilailana orom. Aido kan molo tua ya si pata orom namangani ninna teh. Si pata orom ninna unang saya olo hisap-hisap artina ngadong sahid ete. Ngadong akan asik patangan na ikon orom mah. Ido molo didok na tua molo dipakai hata orom ate. Artinya ikon bisa menahan mokus ate. Unang alani mokus. Odo ate kadamang do dena. Alani unang mangadup tu dosa be. Naung pinalua do hamusan ininna. Marhite-hite pakokopon ni Kristusi. Kita sudah merdeka. Alanya kedamang do dena, orang merdeka tidak lagi diperintah oleh hawa nafsu. Itu maksudnya. Dunia bilang bebas lakukan apa saja, tapi ketahui bahwa itu adalah sebagai jebakan. Sarupa deh do talak naung candu tu sigaret teh. Saya
bisa berhenti kapan saja ninna, padahal dia tidak bisa. Itu bukan berarti dia sudah merdeka. Alana tarihok do tongate tucan dunia sigaret di contoh dang na sugur hakku merek persigaret daung alai artina contoh na hubeniate alana gudang jol mahol suan neng melua sa sigaret alai setong dang diulahon. Ini dia Bapak Ibu saudaraku yang terkasih. Iko berani berkata tidak kepada dosa, walaupun orang di sekitar kita berkata ya. Iko berani berkata tidak, artinya berani tampil beda hita teh. Ido dipangido Apostol Petrus molo sebagai paisola penasida, sebagai anak dagang penasida, sebagai orang diaspora, manangaka pangarato penasida di inganan nai, tapi harus bisa berbeda. Mudah-mudah kok kata kona tiak kadamang do denang, dang boy dohonon, ya eme namasak digaga ursa, ina masak ba ini ula, unang dang boy dohonon songonya teh. Harus ada jati diri kita sebagai orang yang merdeka. Ya iko kanguluhonot tay dang boy dohonon bohama benod dah di portibion de peiba lingkungan ni ba mangulahon na songonon ingot tak kadamang doho denang dang gabe satu keharusan dan jamin kepastian ate ai dekei peninna ya mangulu di laut na cimate ale dang otomatis dekei gabe acimate kunna disirai do muse iko jolo disirai di baru pe asa gabe acim gabe kanasin manang gabi marsirate. Alanya kadamang doho denang, jangan kambing hitamkan ini dunia di mana kita tinggal. Unang gabi saya ta akai nganatay ta salahod gabi ta tadok konate sida lihat ta songonod don weng namasa da bawa habe noni. Justru kita harus dipangido songonna ujahanon berperilaku sebagai orang merdeka. Harus menunjukkan identitas. Odo na parjolo sian ayat 10 sade. Na padua hona kalamang do denang ayat 12 ayat 15. Bagaimanakah orang yang sudah merdeka itu boleh berperilaku? Berperilaku sebagai orang merdeka. Bagaimanakah itu? Didok di ayat 12 ayat 15. Ikom marparangi na denggan jala ikong gabi tau tiruan. Bisa menjadi teladan dalam perbuatan baik dan harus apalagi sebagai paisola tate. Unang gabe tarelela, unang gabe mangihut tondongan alai ko boy gabe garam do. Ikon itu rajumat tamolo ketika aku berada di satu tempat, maka saya yakin Tuhan punya maksud bahwa aku harus bisa membawa warna, membawa terang, membawa garam, menjadi garam di sana. Artinya membawa pengaruh dan dampak yang baik dan yang benar. Alani kong gabe tau tiruan. Odo didok dia 12 sahatu ayat 15 unang gabe mangihut-ihut. Alai kotakas marparangin na denggan di tonga-tongan yaka parbe gunin. Di mana kita tinggal harus bisa menjadi tau tiruan ate. Iko boy marparangin na denggan. Asa iya dong na pahata-hata hamu songon aka parjahat gabe dipasangap nasida de bata di hari panuluhani dungi dung di ida denggan ulau muna. Ido di dok na mangihut asa uduk kita maradop pun aka nasa uhum maradop pun nasa aka panguhum maradop panguhum ikon uduk kita unang gabe hita nama berontak ale hau dukotai hau duhon di bagasan debata taat karena Tuhan. Ido di dok konate tunduklah karena Allah, tunduklah. Jadi tauloi pe hau dukota di aka uhum songoni doho dia ke panguhumi adalah karena Allah. Ni debata. Alanya kedamang doho denang dipangido Apostol Petrus itu halak Kristen di hati hai. Kejam situ tuh do Kesar Nero di hati hai manggonggomi. Songon dan yadopan ni si Petrus sampai Paula do akhirnya ibana mate di Roma te. Ay marhitehon akan nadenggani didok ikonido mambungkam mapopom pamangan yaka siula na jahat. Ay dituduh ko Kesar Nero do HP bana do pasukan na do manurbu mabain huru-hara diaka naginonggoman nai alai akadamang doho denang justru halak Kristen siuton Kristusido
gabe dituduh mabakar aka jaburi hati hai dido aka halak Kristen nama bakar om mate alaya kadamang dok dinang di situasi dok kondisi na songoni Petrus madok ikot totong marparange na denggan jala ikong gabe tau tiruan ay marhite ulaw si songoni do gabe popomomuna haoto ni halak nahurang rohanin hanya berbuat baik maka kamu akan membungkam kepicikan orang-orang yang bodoh. Maka ketika orang melakukan hal yang jahat, bahkan mereka yang jahat kepada kita, tetaplah melakukan yang baik. Itu yang dikatakan oleh firman Tuhan. Unang gabe na jahat, abul ni na jahat, tabay natin kadamang doho denang. Tapi lakukanlah terus kebaikan, sama seperti Daniel. Orang mereka yang jahat kepadanya, bahkan mempitnah dia. Dan uduk tu panggonggomi di hati hai. Alani kecemburuan doho iri. Mamerek si Daniel di hati hai gabe di bawah strategi bohama asalaho pajepol ho si Daniel. Gabe do dangolo marsoba dangolo marhauduko tu paretta ni raja ninna. Ujung neko di pamasuk ibana tu liang singa. Alaya hamana masak kadamang doho denang dang adong bura. Sian si Daniel diulah di mana dia do pidoh denggan maka Tuhan berperkara atasnya pamangan ni singai boy makutam dan mangago tu si Daniel Tuhan turut bekerja bagi orang yang setia melakukan kebaikan walau orang melakukan mereka yang jahat kepada kita firman Tuhan katakan Bapak Ibu Saudaraku tetaplah lakukan kebaikan jangan berhenti melakukan yang baik. Walaupun kebaikan kita, Bapak Ibu Saudaraku tidak direspon dengan baik. Tapi tetaplah, jangan berhenti. Karena ini Bapak Ibu Saudaraku yang terkasih, yang dikatakan oleh firman Tuhan. Uduk maradopon nasa uhum, jala nang maradopon panguhum. Aikor raju madui pabua aka nasinuru ni debata. Aido teologi atate. Pamareta na pinabakit ni debata doi. Asa molo adong pe aka pamareta na lalim na mangulahon na sotikos debata do na mardabu-dabu tu si. Debata do na manguhumi. Alai marpangoloyok kita di bagasan Tuhani. Maradopon aka panggonggomi. Jale ko marhauduko kita mangulahon aka nauli na denggani. Alanya kadamang doho denang nama saholonga kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Tetaplah melakukan yang baik. Tetap ikut gabi tau tiruan marparangehon parange na denggani. Molope dihasogoh kalak kita di sini. Karena itulah yang boleh dilihat orang dari diri kita sebagai orang yang sudah dimerdekakan. Hidup kita ini harus bisa menjadi Alkitab yang hidup, yang bisa dibaca orang. Menjadi Alkitab yang hidup, yang bisa dilihat orang melalui sikap dan perbuatan kita. Yang bisa dibaca oleh semua orang. Inilah hidup orang Kristen. Alai terus marparangehon parange na denggani ido di pangido siak kita sian ayat 12 sahatu ayat 15. Napatuluhon na kadamang doho denang takas sian ayat 16 sahatu ayat 17 dipangido siya nao dipangido siya kamuna asa totong marhapatunon makobasi naulinadenggan tunasa saluhut tarlumo bima tu debata sebagai naposo ni debata sebagai orang yang merdeka sebagai orang yang sudah diselamatkan maka Bapak Ibu Saudaraku mari kita pergunakan keselamatan kemerdekaan untuk melayani. Jadi dang namar lapatan akadamang doho denang molonunga merdeka hita molonunga tajalo haluauni gabe pakum hita. Alai justru kita merdeka adalah untuk bebas melakukan kehendak Tuhan. Melakukan yang baik bukan berarti bebas melakukan semaunya. Melakukan untuk
keinginan kita, bukan, tapi untuk tunduk kepada Tuhan. Bebas bukan berarti semaunya, tapi bebas untuk taat dan melayani Tuhan. Adong pola opat di dok. Tardumo di ayat 10 pitu ya teh. Opat hal naikon si parangehonon ni halak naung pinalua. Perilaku orang yang merdeka itu 4 hal dalam ayat 17. Didok marhapat tunon matusasude. Artinya hormatilah semua orang. Odo perilaku ni halak naung merdeka. Menghormati semua orang. Na padua hona kadamang dohok denang, maka holongi akadongan, haholongi ma akadongan. Mengasihi saudara-saudara. Berarti aktif dua teh. Dan gabe pakum gabe sok mulonunga di merdekahon. Na patuluhon akadamang dohok habiari ma debata, takutlah akan Allah. Itu dia 10 pitu ya teh. Perilaku sebagai orang yang merdeka harus takut kepada Allah. Lalu yang keempat dikatakan sana, pasangap ma raja, hormatilah raja. Odo dipanggil akadamang doh denang sianau, siak kamu nang siak kita saluhna. Hormatilah semua orang. Ya, tanpa memandang status, kita harus menghormati semuanya. Harus mengasihi dan harus hormat dan takut kepada Tuhan, memuliakan Tuhan, dan hormatilah penguasa sipil atau pemerintah kita. Alanya kedamang dohok denang, takas do pangatoyo do pamakulingon ni debata. Ketika kita sudah menerima kemerdekaan, ketika kita sudah dibebaskan dan dilepaskan, maka kita bebas untuk melakukan kebaikan di hadapan sesama, bebas untuk terus melayani dan melakukan yang terbaik kepada Tuhan. Alania kedamang dohok denang, berperilaku sebagai orang merdeka, fokusnya adalah kebebasan dalam Kristus yang diwujudkan lewat perilaku kita, perilaku yang kudus dalam berlaku di dalam dunia ini. Didok pai solat, halak dagang, diaspora pangarato, halak Kristen jahudi dohok non jahudi di hati hasahatan ni surat sada Petruson. Gobarat doi di ngoluton kadamang dohok denang. Di portibio kita, song padok ni Apostol Paulus ate, bagas parlape-lapean dona taingan yon. Kita seolah kita berkemah, artinya parsato kinad do, kemah berarti kon atau pindah do musiate, dang manotongnya te, bukan permanen. Karena kewargaan kita adalah juga kewargaan sorga. Maka kehidupan sorga harus kita hadirkan di dalam dunia ini. Karena itu sudah dinyatakan oleh Kristus kepada kita. Salom dan tanda-tanda kerajaan sorga harus hadir. Harus kita bawa lewat kehidupan kita, dalam perbuatan dan sikap kita. Alania kedamang dohok dinang nama salonga kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Takas do dipangido jami tahun. Tuau Tuhamu nang tuhita saluhuna. Mari kita berperilaku sebagai orang merdeka. Berperilaku sebagai orang merdeka. Takas merdeka dari dosa. Bukan lagi mengadop tu dosa be nguluta. Kita bebas dari dosa. Itu artinya Bapak Ibu Saudaraku yang terkasih, ketika kita merdeka dari kuasa kegelapan, dari kuasa dosa, berarti ada tanggung jawab, ya. Apa tanggung jawabnya? Membawa kelepasan itu kepada dunia ini, mewartakan kemerdekaan itu kepada dunia ini di mana kita berada. Unang gabi hita justru mangarate, membelenggu halak. Alai songon naniro nanakinani. Ikut takas do, dang boy pakeota haluau ni
laho mango dingi akka hajahaton. Sebagai naposo ni debata hita, ikut doho hita mamorangi hajahaton ni. Sebagai naposo ni debata hita, ikut benar ma ulahonota kemerdekaan peluahon akka dongata. Beritakan keselamatan, beritakan kemerdekaan. Unang tarat tebe halak di gonggoman ni sibolis doho dosai alai doho mahita mabuan haluau ni mamaritaho ni tuaka natar hurung di bagasan dosa dope di bagasan akka roha sibuk dohot akka napauloloi hisap pisap ni dagingna ido akka damang doho denang dipangido diigil sianau siakamuna saluhuna asa takasma tahanguluhomma. Mari kita berperilaku sebagai orang yang sudah merdeka. Jangan sampai terjadi sudah merdeka tapi binasa. Sudah diselamatkan tapi binasa. Jangan seperti itu. Ai gudang dojol masuk niat ya kadamang do ngai pelua. Alai roi bana sendiri pagonggop po dirina muse tuhu asu hahulumuni. Atar songo pidong na kinna hudok niya ke. Ngai pelua sian huru-huruan ne sia sangkar nai alai mulak sendiri mana muse ini loh Bapak Ibu Saudaraku olah nadong kesempatan gabe dingok muse tabuni namang ulah dosai alania kadamang doh denang. Mari kita berperilaku sebagai orang yang sudah dibebaskan, diselamatkan di palua Kristusi siang gonggoman di dosai tahanguluhomma haluoni di bagasan nguluta sigano pari. Amin.